Haokip, hetjingna lhan sung honna kin gon. Amun, Biang Cemetery, Anikhu, 3rd April 2021, Saturday. Aphat pung 8 jingkah lam. Minister, Reverend Seikho, Area Pastor. Conductor, Upa Sokholal. Phat pat taona, Upa Thangkholun, vahchoila, nungah Pahneo, limna thusei, T. Tongthang, sung honna kin, Minister. Hichu ahin. Item khat kan jep lut in, ana kigin theina diuvin. Sung honna Minister phat ahung kichai chai le, Central Music Committee hon phat ahin lah pai ding u. Hiche jou le vahchoila ECA Central Choir ho hin tin. Aban le nungsangte phat, Pu Helkhosun Haokip, in neite phat, kipa thuseina, Paosun Bepa, phat chai le chadon taona, Upa Sokholun. Hichu tu jingkah phat na, i kin gon ding, i manchah na diu ahin. Hitoh kilhon chun, jih thua lekha pheng a na um, Pathen henga ina thum u le ina taonau, Pathen in eingailhah piuvin, tu jingkah phat in, amun le amol tah a, i tohgon ho le i program ho chelha thei dinga Pathen in mi hijat eipui khom uva, aphat pan thei ta dinga eikoi jal uvin, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hitoh kilhon chun phat pat taona, Upa Thangkholun in Pathen henga taona eihin manpeh uvin tin, chujou le aban ban a i chalhah diu hinte. Ngailutna le ma, na lungsetna phat pha neipeh uva, nikho pha neipeh uva, jingkah pha neimusah jal un na min theng thangvahna hi. Tohgon kineina a, phat mun hin lo ding ho jouse jong nangman amichang cheh a hin dinpeh a, ka kin ho hi na min loupina dinga, abul a pat a atop chan a nangman neilamkai ding uvin, ka phat ho jouse u le keima ho nangma khut tha na hung kivopsah in, na min theng thangvahna hin pe nei huhhing a ka Pakai u Jesu min in ti ho jouse ka thum in ahi. Amen. Tuhin vahchoila khat ana ngai u hitiuvin, nungah Vanneo ama phat kahin pe e. Limna thuseina T. Tongthang hing hin tin, hiche joule sung honna program ipat ilut pai kit diu ahi. Masapen in, jingkah a, hilai muna ka sopinu, naonu sung honna, phat mantam tah mang thei dinga, phat pha, damna pha eipeu Pa Pathen masapen in thangvahna kahin pe ahi e. Tuin kal hi kavet na hile, keima kigel sangin, u le nao, cha le lha hung, pu le pa chong le minister pa hin, chong le pastor dang ho hin, houbung lamkai upa ho hin, chule choir ho ahin, houbung mithengte ho ahin, cha le lha, u le nao tampi, keima gel sanga mi tamjo eingailu, nang kalson khom hi kagel a hile, mantam kasa, abonchauvin nachung uva kipa thuseina le neingailut nau kipa vetsahna, ken jong kangailut nau insung miten, nang masapen in nabonchauvin chibai kahin bol in ahi e. Ngailutna neitah a nang kalson nachung uva hin, Pakai Jesu Christa minin nachung cheh uva hin kipa thu kahin phong in, nachung cheh uva kakipana kahin phong e ti khel hi sei ding kahepoi. Pakai in hichan gei ngailutna neiya nang kalson nachung uva nabonchauvin phatthei naboh hen, kakipah e, chan chu tante. Tuhin sung honna minister pa phat in tu. Kipa umin, tuni jingkah Pathen in i program te ho, vannoi boina jat chom chom hen lang, ahilouva ahile leiset hi thina manna gam hijongle, tuni in Bijang khosung le chuteng le sah le lhanga nu Hoikholhing ngailu ho jouse tunia hiche lhan sung honna kin gona Pathen in hiche kinte ho mang thei dinga eikoi uva, chuteng le itobang phat loupi tah imu tah jeh uvin, amasa in Pa Pathen thangvahna ipeuvin, chuteng le tunia hiche kin gona hung lha ho jouse i Pakai Jesu Christa minin ngailutna sangpen nabonchauva salam kahin bol in ahi. Pathen thu ana simdoh u hitin, chuteng le sung honna inei diu ahi. Joshua bung 4, chang 8, chang 21 ho kahin simdoh ding ahi. Israel chaten Joshua thupeh bang bangin abol uvin, Pakaiyin Joshua ahil bang chun Israel chate phung jat toh kitoh din Jordan vadung lailung a konin songtum 12 akhohdoh uvin, abonchan apugalkai un, ajan geina mun geiyun apolut peh uvin, ageina mun uva aphut tauve. 21 na gasim kit ute. Joshua'n Israel chate jah a anaseijin hitin ati, khonung tengle natu nachateuvin apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham, atiuva ahile, nanghon natu nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a nabalgalkai u ahi, natipeh diu ahi. Pathen in athu isimdoh bonchakeiva ding phatthei eiboh diu hen lang. Tuni in song nu Hoikholhing hetjingna song ipu hi ivetna ahile, athinu a ding hin alangkhat a, athinu lhansong ahivangin, athinu hin ima ahetlou ahitan. Ingaito a ahile, tunia thil kibol ho jouse thi ni man ni a thu kisei henlang, songphu ni ho a thu kisei la kisa thil kitong ho jouse hi adalhah insung mite lhamonna ahiloule ingailutnau, vetsahna kibol ahin. Tunin hiche song jong hi, melchihna song, khonung tenga jong miho lhanphung agamu uva, amu teng uleh, hiche laiya hi Nu Hoikholhing lum ahi ti ho mihon ahet uva, ageldoh theina diuva lhansong ho hi kiphut ahi. Hijeh chun milui ho ivena ahile, milui hon jong lhansong ana do uvin, Rachel te ho jong chu ivena ahile, Ephrath lampi Bethlehem a chun ana vui un, hiche muna chun aloipa in Jacob in lhansong ana dopeh e ti imu uvin ahi. Hiche ho jouse kibol hi, ajouva isei bang un, khonung teng le mihon amu teng uleh, hiche laiya hi Nu Hoikholhing ana lum ahi. Hiche nikho a hi ama hi, hiche muna hi ana kivui ahi ti hettheina dinga kibol ahi. Hijeh chun tuni in jong, chutobanga chu lhansong ido ho le lhansong ipu ho hi melchihna song ahin, tunin jong hiche lhansong hi Pakai mina ihondoh diu ahi ti chu kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni hin hiche lhansong hi Pakai Pathen mina ihondoh diu ahi. Pathen in athu chomcha iseidoh ho ibonchauva ding phatthei boh peh hen lang. Isopinu, isopinu, Late Nu Hoikholhing, ama mel a muthei nom tahih jongle, tuni in ama hetjingna dinga hiche song hi iphut tauvin ahi. Hijeh chun hiche song hi isopinu Nu Hoikholhing hetjingna le ama mel a mu din, a itia chul louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche lhansong hi kaphut in ahi. Amen. Simdohna hin nei kate. Hetjingna songdoh. Mrs. Hoikholhing Haokip, daughter of late Hemkhomang and late Deikhonem Haokip. Pakai kum 1963 in ana pengin, 1984 kum in Mr. Jamkhothang Haokip toh pindan a kichenna chapa li ana hing lhonin, minlo ni ana neijin ahi. Nisim 2 April 2020 nikhon aji achate le a insung mi cheng dalhan Pa henga akicholdo tai. Minister Reverend Seikhou, Area Pastor, adopi a insung mite, nikho date 3, alha 4, 2021. Pathen henga taona hin mang kate. Lungset them, ka Pau deitah ka Pathen u, tuni chan geiya thina manna ana toh uving katin, lunghem puldouvin na um jongle vang, nangin nei lungset un, nei umpi jing uve ti kaheuvin, tunin jong Pakai, Nu Hoikholhing in ningkum ache tasa a eina dalhah u, tuni nikho hin insung mite ho in hiche janglum song hi ahin dopeh uvin, na mina hiche hi kathenso tauvin, hiche tobanga hiche gingon loupi tahte ho thenso thei le hongdoh thei a nei koi jal un, na min kathangvah in na koma kipa thu kasei uva ahi. Pakai, insunga adalhah aji le achate ho, ahiloule atu achate ho, api apute ho, tuni chan geiya ama ngaina a lungmong theilouva um hon, tunia kona lungmonna dihtah anei uva, hitia chu nangma Lhagao Theng umpina le nangma Lhagao Theng a kona lungmonna achan theina diuvin, insung mite ho jouse Pakai nangin athah tah lungmonna lhagao a umpi a panpi dingin kataopeh u ahi. Pakai tuna hiche lhansong kahondoh u hi, namina kahondoh u hitah jeh in, nang ima jouse boltheitu chun tuni hin hiche lhansong a kon hin lungmonna phajo, hamphatna phajo, insunga vangphatna phajo hin lhut dingin nalhachapu in hiche song hi namina hatchungnung ka Pakai Jesu minin kahin katdoh tan ahi. Amen. Central Music Committee hon phat hin la tin, amahon ahin lah jou jou le velkou umlouvin, vahchoi la ECS Central Choir hon ahin lah paipai diu ahi. Tohkhompi deitah, gollhang Mangcha, ECS Central Choir Conductor pa, apenna anu hi Central Music Committee le Choir ho a dinga jong kanu kasah lut tah u ahi ti kaga phongdoh nomin, ningkum tu phat hin 2nd April kahet khel louva ahile 2020 ni chun igamsung u coronavirus jeh in thipul douvin ina um uvin, hahsatah in, hijongle ngailutna jal in chuni chun mi tamtah in akikhom uvin. Ahin tuni hin seiding tampi aumpon. Insung mi hon hetjing na dinga lhansong ahin tun u hi, keihon jong kahetpi uvin, kathohnatpi uvin. Chuteng le kangailutnau hetjingna in, keihon jong ngailut vetsahna in, Central Music Committee in, le chuteng le Central Choir hon, keihon jong kahetpi uvin, kathohpi uvin, ahilouva ahile, ngailutna hetjingna ahina banbanin thilpeh neocha kahin peh nom uvin. Central Music Committee member ho, tohkhompi ho, ahung khom hon langa hung sohkei uvin lang, thilpeh diu jong chu hin choi uvin tin, upa pun hin choi in tin, hiche ngailut thilpeh hetjingna a kapeh u hi, nahung sanpeh diuvin Pakai min kaga tem uve, insung mite ho, ana thei ding khat. Inu Hoikholhing, ama mel a mu dinga janglum song idon uva, ECS Central Choir jong chulai a pan kalah thei jal uvin, kipa um kasa in, tunia hi ECS Central Choir in vahchoi la kahin sah ding u hi, mipi ho hin gel leu chun, ipi tile lhansong dona la kisa louva, hiche la khu kisa hidem o ti hi nalung u ana kham mai thei ahin. Tuni hin, hiche tunia lhansong idohpeh nu, Nu Hoikholhing in ana la deilhen iti ding ham, ana ngainom mama jing, achate tilkhouna ana nei jing ahi ti hi, choir conductor pa konin kanu in eina tilkhou jing nau la khat ahi jeh in, hiche la hi neihung sahpeh uvin ti hi tepna hin nei dungjuiya, hiche la hi kahin sah ding u ahin, choir nunga gollhang ho chu langa hin hungdoh uvin lang, lai hin ga kigol utin, song masanga hin, ala hi ihoubung le igamsung angoi jou tai, koi jeh pen hintem, ti ahin, ala hin sem hi ahile, a inneipu ajolpa, aum talou, late Pa Jamkhothang, kei dinga ka upa ahin. lah insung mite ho, anun ana tilkhouna la ana hi jeh hin tunin jong Pakai in hiche la hi a insung uva eimanchah piu hen lang, chate tute insung mi ho a dingin, anun ahoulimna le ana tilkhouna la hi amaho a dinga lunghel banna, lhahsa le lhagao a kisuhhalna le athah a thingna banga anau thah kit theina dingin, hiche vahchoi la hi adih in achate ho chunga Pathen vangboh peh hen ti keima conduct hina jong kipana le tilkhouna nei ahi. Hitoh kilhon chun tu hin nungsangte phat hung hi ding ahitan, hichea phat mang ding hi Pu Helkhoson Haokip, tu hin ama phat napeu hitin. Kakipah e ti ding la kati thei pon, lhaset ni ahi ti ding la ti thei ahipon. Amasapen pen in hitobang phat mantam tah eipeh u Pau Pathen thangvahna sangtah kahin pe masapen in ahi. Pu Yankamon chun asong idohpeh nu hi kamu. Imu thei lou hel in, i kom in. Kakha le. Jan chu chomcha khat dan in kagel in, kanao hin. Ingai mama hinte kati in, inuijat in. Valim sanga hi hoi a hoi. Abang chan in kivon in. Kei jong, ka lon taona ka mang in, ka hung kon su ahin. Ka hung lona pen su ahi jing. Adang tam sei tapong katin. Keiho hi numei nga le pasal thum kahiuvin, tuni hin, kanaote ho, che Hoikholing chunga teni, kanaote ni chu ahungin. Lungset tah in amani hung ding hon le kipah um inte. Lam sipai hung ding. Ama hi Hoikholing loipa ahin, ama jong KCC a pastor pension ahitan. Lungset tah in, katute sese, Hoikholing chate sese hihen lang, Nemjakhol chate hihen lang, Hoikholing chate ahung jouse nabonchauvin hung ding asung le pa mite. Tuni hi a last na ding ahitai, hung ding soh kei vo. Lulun jong hung ding in lang katupa. Abana kanu jong hung ding le phante. Chang chu hitan tin tou ta u le. Tuni hin themcha khat kaseidoh nom chu, Hoikholing hi avangse ti ding, avangpha ti ding ham. Lockdown laitah in hospital a thin. Kap jong koima kap theilou, nui jong nui theilou, thip beh in kakan posu lai. Ahina, itoupiu jong chun, koimacha ao ngam, apao ngam, koimacha umlou. Janin jong hivai vui u chun, thip chan in, koimacha usa ngam akium poi. Kangaito in. Ahinla ama hi hospital a aum lai chun, avangse ti ding jong vangse kasa pon. Chubanga thi dede nu chun, ache jouse chu anuisah thei in. Doctor pa jong akipasah in. O, ama hin Pathen anei mong mong e ti hi kamu in. Chubanga thi dede hailang pai nu chun doctor pa hung jol anuisah in, ache, nurse ho, keiho jouse, ahute ho jouse jong chu athi kon chan geiya inuisah uva ida. Hichun ama hi kakipapi mama in hitobanga anungsang keiho dinga jong kisonpi umtah. Agenthei vanga chu Pathen a kingam mi hichun, tuni chan pha hin, keiho jong kahin mu poi. Imacha vang kakithopi jou poi. Hijongle tunia hi katute ho koma kasei nom chu, nangho jong Pathen a nakingap soh kei ding. Nasung nahin tundoh uva tunia eihon thei u hi, nabonchauva chunga kakipah in, Pakai Pathen in naumpi uvin tin, navailhun navaikon uvin, naching uvin tin, kingailutna sangjo in, tunung tuma jongle hinkho hin mang tauvin ti hi chomcha khat na kasei nom in lang, kasei khel lam le nei ngaidam uvin, kakipah e, chan chu hitante. Tu hi inneite phat hung hitan, inneite akihong amang ding ho, aphat amun hin kilut tale kipa um inte. Amasa in, jouse, Chule, hiche thingkung kani a ilo kasa, Pau Pathen, a ding ho ni ko sa ni sa. Thu hi, jan lam pat a chu sei ding kahi mun ahinla, kan sei jou lou mai thei hi. Ahin pat a sei hi, anom lai um behseh poi. Hah lai um chang hi jong. Hethei jeng pakhat chu, ama hi ahi ti in Pathen lah ka. Hi pan, akan ti hahsat man ka hon jouse. Ama, kinai Pathen kimangcha jing ko ahi ti chu le. Ya ko ya se. Gante na mai lu le ka pan pan ti ngai na khat ama le. Koima sei ngai, ko ton ka panpi jou, koima cha ka lo sei ko. Ahinla, Pathen in thilbol hen ahung kilang jing kei cha chu. Melchihna neo tah cha ka het cha chu kan sei. Ama hi ka neo lang a pat a, khu khat a kana chen u ahi. Ka neo a pat a ama hi, min asei sei ahilou le min apo talou kana he. Mi khat a ka chen u ahi. Kum 1984 kum hin kana kichen. Ahinla, cha ni kanei hon hin, 87 kum, kum bul lang hin, nasatah in ahung dammo, songpi kachan lai. Ahile chea chun, thinglhang a chu pathongpu chu ama chu kisongpi ni, pathongpu koma kajen jen u le, kajen tam jou tahih. Ajou a chu ahung dingdoh. Pangam bu khu kanu lam ahi. He pa kati. Kaji te jal ding kanu lam pa, kanu lam. Kei jong idong sese hon tuin, khu tak nang pon, phai lang khu. Phai a jan thei thei kajan ni ahi. Ana me chu hahsa thei dan ahi. Doctor kidang kiti le them tah khat in kajan sah le lam jou tapon. Upai um behseh ahi. Chuchun, akichon kit kanu lam pa ma na kipei le le kit. Ahile, Doctor Samu Kanta kom alhut kit. Hichea chu ipi asei kit u, kei chu le imacha kahe poi. Samu Kanta hin, ijen diuva ahile sum tam lut, sum tamtah ngai dingin, sum nanei na lou tele. Kanu lam pa hi apen a pat na chang khat a jouse kha tin chu themcha khat nasei kha, kakiphat dan khat. Ahi chu ama hi mi kitu, kitah mong mong hi, mi chin ni chun sum lang hi phat chun kei hi, athengsen a sia chu rickshaw katol hi. Ahinla, ka rickshaw tol ho chu ahina ama losan ho hina chu ijen pi, asut, isut, ama hi. Kei hi MLA Ngulkho naopa kahi, ajipa jong hi sum mu thei ta, sum lang chu vat pon ta, boi pon ta ti phat chun ahi ta. Jen u te. Tichun, a u, a ta te nu, a jong nu ka nu. Ka wife nu toh, ka nu pa hi. Doctor ho kong te chen, doctor pa hi sai bi ka doctor ni, anu. Khamta khat na be ki. Ka jen ding kang ki, hatsa ta. Ka hin jen uva ahile. Asei tabang mo chu sum jong tampi hon, thisan jong tampi pi ngai ding, operation ding. Ahile, ka vangphat dan chu, ka vangphat ding chu ama chunga Pathen thilbol la kan sei. Hiche nia ka kigon uva chu keiho hin, amaho sei tabang chu thisan jong, sum jong ka kigon tho ahi. Ahinla abol le hi asang uva chu, akhoh jep ding chun thisan jong apet pet na minute 10 kah nin hol diu anti, sum jong avah nan ti le. Keiho kigon na toh kiti toh. Hichun ipi, i hung ti matan, imacha lunggel um thei tapoi. Athisan chan chun kanu lam pa toh ama, noiya nu loi pa, achunga nu loi pa, ama thisan ho le kipei in ama chu alung aboi. Chomkhat pi chu ama hung boi le. Kachu ban le. Hiche sum ma hung vah chun keiho lah ning kathei poi. Na pet pet na sum hol ding chu ahi thei lou. Pa Tong Jang tin, amaho hi KCC lamkai, Pastor Hom hi kam khat chu operation hi mama hi, amaho hung thei lou. Keiho boi toh ahile. Ahung kitoh chan amaho in, hung gel le. Pa Tong Jang chun, veng che khat na ji in thang tisa ko sum mu lan veng ati, aga lah sa. Amaho sum di ja sa, in ta kan jan le. Pathen panpina kan jan lam se. Ahile, cha get lang kahin neo hin, dammona khat anei kit. Ama hin nao a dam kidang thei. Mongbung a Madun pa thi hin, Madun le kachanu kicheng ahi chun, keini kaga che hon. Jan katou ko va bin e, ajing a kahung kile hon le, chi biang kahon le tai. Hichea chun, anatna umlou pen, khomu lou na um jin. Na jong asah lou, aja chu khomu lou jin. Alo le ji um lou, chun phai langa kasol kit, lai langa kajen le thi, phai langa kasol kit. Phai langa sot kit kajen jong chun, avi ten ha, kan ju chu kan pi, pe chu kati man behseh jong, kan kai chu. Ahinla, doctor ho hin, adat mo le. Amit lam kho ding hithei lou, operation bol ding hithei lou. Kati le, ama hi, amit beh ding um lou. Alou um lou ti dan. Abol a sung tung abol lai, chot tu khat chang a ti lou, khat chang mong lou lou, ahinla. Kati khat in sotpi kajen lou. In langa kan mupi kit uva le, ama le ama, ol ol in ahung pha, ahung pha, kun kimu kit. Ahinla, hiche chu kajen u, akinga thei tapon. Athil dang dang a ipi kam jong ahung na kit nai lou. Kajen jen u le. Kum sotpi ahung che ta. Ata, anatna ho ta, hung kin ta. Anatna tam jeh chun, khat an sia le, langkhat ijen le, khat an sia langkhat ijen le, ata chu kichom han le, kijen jen le, sotpi kan, kajen hi, amit na pan kahisah man le, kum 10 lang ache. Hiche chun, ahung. Van le, ama chunga thil hung kilang ho, Pathen thilbol ahi ti kasei. Ajeh a, amasa kasei chu, hita chu ipanpi diu mi ahin sol a Pathen ipanpi diu mi ahin ti. Anina amit nung chu doctor hon alon ni thei lou ti kita. Ahinla, in a hung le, ama le ama jen nung le, ama le ol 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 pha dang dang ho ti. Tu chunga thi lona pi na le. Ei, ipi ham hung kigom, nan khat kajen le, khat kajen le, khat hita chu um le le. Ahinla, keima het kam kham ti dingin. Kathei top suh in jen kitin kajen. Mun jouse a kalheipi in. Ama chu sei ngai ta in. Kholai chi kama koma na jen ding ti le. Akhat i dalha kho sa pon. Hei nge, hei nge ati chu. Mihem thu dinga chu. Ahithei lou. Thil mong mong ahi ta. Ahinla ama hi. Anai ti ni khat cha sei kha pon. Hi chu. Kagel a hile, hiche, kobang se ham a pu a melse tah nu chu. Anai tah a thoh lal lou beh chu, ipi jeh ham iti ahile, Pathen hin, anatna pa hi athohsah lou kati. Kati lou a le chu thoh ding chan chan ahi. Anat pa hi, ken kagel a hi. Mihem hi leiset a kium ahi. Natna jong um hin, ana thei, athi thei ahi jeh a chu. Pathen in alungset jeh in angailut na ho hi, anatsah lou a, ahinsah sah le, ama jong thi jong thi lou mai thei. Midang tah khat chu kobang se soh a, anat thoh lal lou beh a, lunglhai sel a, mi ave hoi, hoilai mun jong kakoi ni jouse doctor ho chunga kipa thu ji je. Hospital a kaum nurse ho jong kipa thu ji je. Nurse ho doctor ho chun, kidang asa. Mi hijat na kijen nan, nang tabang a kakhom a kipa thu sei kathei kha na, kipa am kathei ama, anui je. Ava khat a chu. Keiho din a nom in thu lal lou beh a um jeh chun keiho nom. Akivet na hahsa kisa a, chun aman anai tah a thoh lal lou chu. Nom kasa le ji, ama lal. Kakipa thu ken sei kit in. Ama hi, ama le lungmon tah. Pathen, Pathen koma tao thei a, la sah thei poi a, ama hi lung-ol mo behseh lou hing mi khat. Hiche sahlang bia, sahlang kachen ti lhon hin achom behseh. Guju chat chu mi khat hin kei song bol lai. Hiche ni hin gu aju jing jeh chun natong thei lou ka um hi ahile. Neh ding kathei hon poi. Aia, mi koma ni tha kalo a sum hon jong. Toh ding jong kahe lou, neh ding kathei lou. Ina kamo toh hon le. Midang te koi hi jong kahe nai pon tu ahi. Ahi chu biang ho hi ding la. Nupi khat hin, ahi chi gu chu chap chu nu chu. Longkai a chang chang hin pon, pen ba an pon chang hin. Hiche ni kihou ni din pon pi. Akin jong kithei lou, aman jong thei lou, ahi chu in koi ti, chom khat chu akin chi. Hiche chu masang lai mi ho sei dan le kin ta ve ta nai. Pathen hung e kati. Ahi chu khusi ti lou, aman jong keini helou va, keini ama helou va, ama thip pe an chang an pon hung pi ho chu ko nai. Ama hi Pathen in asol ham, ahilou le Pathen chu ama lim a kile ma hung ham. Hi dina hi. Hiti hin amna mun jouse a, ahilou le athilto ho jouse a hin Pathen akilang jing kei. Apa ata lheh jing in. Khuti le ahung thi masang in jong mi tamtah avel vel a hung jong um in. Avi khat hung jong um in. Mi ahung ve lou behseh hi hung di ka gingcha pon. Het pha lou lou mi hung in kei chun mi kikai kai ding ave. Ahile, ama jong hin, ahung jouse jong chu, kipa thu asei, mi jouse akinung ji, Pathen ahi ji. Ahung thi ni jong chun, akiphat in, kei hon langa hi, nikhat ni, Kahung ahi. Lang ahi mai ma ko. Mi achi amang le achi um lou ding ti aphong u. Phong jong te lou ding da te lou ding ti aphong u. Ahile kanu thi le chomkhat jou a kihong pan phong phong. Kalunggel ma chang thei tapon. Mi hita phong ahi le lou dan ahi. Kan ti le. In langa thu kan ti ko kon. Haosapa le hesa. Ko u ti ho, u ti ho, u ti ho. Hita chu kan tu tu tung gam chala u ti u ko lai ding ho to ho to ho ma ni ke tu tu ta tu tu ta. Kan ti thei ta. Hi nge ka ti ti. Ahile ko ti ti ma la in. Achi, athi, athi kichi nai lom kiti a. Biang ho gari tamtah kitol. Ambulance tah hung tu. Amun a, koi lou dang la gari tamtah hung kilo chu. Na kai le kei chu ka ti that lan na sang che, sang che. Agu tabang a vui ding kiti pa chun in tan chu la kan mai lam a gari kigol cha khe tu. Hei ha che vang kibol thil di ta hi. Ai ya le kin ka ti ni chun. Ka ti ka ja kan an de se. He ti ding. Hitabang lai ta, thu kho lai ta thi chu ka ye lai le. Chief Minister pa te hon le aga ija na ka ti ni ko cha ni sa ni la ki ho. Gu jong ji kit na lai, jan ji kit na lai. Ko chia ngailu tah toh ho chu mihem le mihem kingailu le mihem asang tho. Kei jong ka gel a jong ko bang bu ju to nin lou dan a phone to bola chu mi chi na mi ka sa tu ai lo kum na kim nom bu thu loi a min thu lu loi. Kei te chun jan program si mo vin. Ko lo ha lo kai na. Ahinla, mi thina a, mi tam mi pin ahi mai si ti kei cha ko u lo la. Hiti chu ahi. Ama hin, ama min hung kiphah ko ko ba le. Pathen hin mihem jouse sunga hi, lungsung a na atoh a, aupsah, ahilou le Pathen hi lah a, ajao jing ama min hung kiphah, ama a ko hin ti chu. Kai si, ani hi. Dang bol thei an ta tu chun lha chu le ke bol thei ta chu di an ke ja. Kan lhanga su khat ka lai ka su. Ei man khat ding bol thei kan bol de ta ta kan di. Kan khian kan tan. Ai chang chu kan ge la su mi het lo ba. A ki khat cha khat ba lha na mi phat ki tu chun ka tun do ding. Kichai jing. Ai vang a chu taona man ka thin su ta bang a chu room ho. Upa hampa tolhon kathei koi khat hi, kikou a bolsah ding, keiho in kong khat toh, ti kana gel e. Ahile kasong khat chu khat khat ahung mudoh ding tile, naphu ding tile, nathin so ding a, tiu le kei lunggel toh kitoh lou, kakitoh jep in, ahinla, hung kichal tan le. Kalung thamcha khat kan hom ja kit, khuti a, lu abol thei lou vai ta kati na. Lou thei lou va mi kou ding, ti kan kou ding, mi kan sim le 47 kan phatsah. Kachate koma sun doh ding mi 47 ka phatsah e. Mi sa. Ahile, ahung kisu kong kana sei sei le, akei lunggel chu la, ha kilha ngam nom behseh lou. Ahia chu la, imi seh chu ke. Khat le mi ahung kou kit, mi khat kakisu doh koma 100 lang ahin phatsah kit. Katou cha cha lou la, tuni chan a niseh a mi kibe be kou. Ahinla. Akeiho jal a mi jat kisutoh lou, tuni hung kajing chan a mi tamtah. Hiche jong hi. Eima ho, mihem le mihem kilungset lou chu na, tuni jong le, Pathen natoh. Ama chung hi ko ko le, mi hi, atam in, akilou hi jing in ti, Pathen natoh, kiko mi ho hi, neocha cha kai ti kham kham ko se hi, am ka so mu ti, ti ban le program, ei, supu hipi Pathen thangvah in kipa thu kahin sei. Tamcha khat in sei lou. Hiche song kan khat hin kan sah nu chong chong thang kakitoh jan. Hiche tong kasei jan. Ahile kei hi katoh jan. Napi nu song khat vang a hi adona kei kajao man na dam mo kati. Ahilou lou sei ho ti. Kabol tah ding ni challenge. Asong kakhat jou ding challenge. Among themcha khat. Avan hin nikhat hi ina an neh kona hi bench a kalut. Nilhah. Kalut le kachate hin tha chol la kichol le. Kachate le jana sot tin pat na hi kithom le kei chu tho thei kit lou dan. Koi kitai le koi ve kaveng ho koi kom hin akap loi jong. Koi pi le kata chu nam la. Ina pu le le, Samaritan e pu le, operation kabol ve ti jong pon ta sa la koi na lut kit lou. Ahile kei nikho kaneh na ajing sung lang ahi. Kagel a lang khat jachat lang mama. Na jong kaneh lou ve, he jong kahet lou ve. Min chu bang sa lou. Ei, ilup ma i hung khah lou le min. Kicha sim bol kit dam ti bol. Dam sia. Kaneh na jong lou ma chang kit lou. Anungsang jo ahi khat khat koma kache a, i kati ham. Kakidoh le ni khat khat isei di. Athem athem a chu kanat dan a iboipi dan a chu. Kakidoh khom de le kahet. Hiche soh hi, Pathen soh tokah, tira kahin doh tokah, ahin doh na ti. Ti kati. Alo Pathen lou nei pen, tuni la program Pathen. Ilolhin sah Pathen nei, sa kati ka. Kipa thu kasei, kasei, kasei. Alan a hin chate ho hin ko koi keu an sung min pachat koi in katin. Hiche chu ahung kichai phat le. Kachapa chu Lhumang in anu, ala chaina chu chu, chate ho, tua, insung ho, san kati. La. Kanu lhansong te ho dopi thei a eikoi uva Pathen kathangvah in, chuteng le tuni nikho a eingailu uva hung kalsong ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, phat chomcha, hiche kanu kala choina kasem dan ahilouleh ajeh ho kaga sei nomin, program nung langa chun um intin. Hichea la a kahin jih hi ahile, kanu ahinkho thusim jong ahin, chuteng le amihina jong ahin, itobang mi ahi ham ti ho jong ahin, chuteng le ipi ham, achate ho jouse, ahilouleh insung mite ho jouse, ka itna dan pa ho, hiche ho jouse chu kigom khom a, chomcha a kahin bol ahin, hiche hi, tuni hin chate ho jouse in kahin sah diu hinte. lam ahitan, kipa thuseina phat hung hi ding ahitan. Hiva hin khat kaga belap nomin, a program nung lang chun ave leu chun, anu la dei hen, tia o kijih in atatdoh uvin. A program a chun la sah ding phat agong pouvin. Jole atah dan hu kavet le, sah khom ding dan in kagelin. Hichun, abepa uvin phat ahin man jou le, anu la dei hen hi, mipin ibonchauvin dingin ana sa khom u hitiuvin, isah jou le, phat chaina le chadon khom taona, Upa Sokholun in aphat ahin lah peipei ding ahi e. Hichu program themkhat aumlou khat kan umsah ahin, tuhin kipa thuseina bepa phat la peu te. Jingkah phat pha eipeh uva, Pa Pathen koma masan kipa thu isei uvin ahi. Ajeh chu tuni ho hi phatecha a iman thei diu jong kaginchatna aumpon, amasa a go ju nikho ho akitoh kha jeh chun go ho hung ju intin kiboi lheh ding ham ti ho kagel lai in, Pathen in taona ho eisanpeh in, nisa noiya genthei hahsa in sasa in um jong leu hen, go ju a boi lou hel a i um jeh uvin, hichan a eipui Pau Pathen koma kipa thu ilhut hi hen lang. Tuni hin kei hi bepa hina dol a sei ding atamin ahinla sei ding hi kathem poi, kan sei ahile kei le kei jong kibal lhu ding kahi jeh in, kasei khah dan dan chu kipa thusei a neina ngaipeh diuvin kahin tem masan e. Tuni hin kabenu sung ho hi kitup tah a hong thei dinga kaum u hi, kei jong insah inlhang ahilou le houbung mite jal a hitobang hi phat lolhing tah mang thei akihina jal a houbung mite le minister te ho chunga hin vel vel in kipa thu kan sei hi hen lang. Bana sah le lhanga u le nao ngailu a hung jouse chunga jong kipa thu kahin sei hin tin, mimol te kahiuvin ahinla, keiho kamolna tobang uva hi mi u le nao sah le lhanga ten neina vet lou uva ngailutna toh neidel jui jing jeh uvin jong kipa thu kahin sei nahi. Jingkah hin loupi tah a bol jou jong kahi pouvin, kahithei kham kham uva kan bol u cha neh thei kabol uvin, hiche chu hung jou teng, program kichai teng le bonchauva adon lou um thei lou ding, idon cheh diu in kahin temin ahi. Ana khanglai ho ahin, hilai muna arrange hin bolpeh jiuvin, avelin khanglai te koma jong kipa thu kahin sei hin tin. Chule insung miten neocha khat thilpeh ding kanei uvin, peh nom kanei jiuvin, hiche thilpehna phat jong, injo a inneipan, kabepan an kiman jing ding ham kati le, akei phat a eikoi jeh in, tuhin hung kithah pat uving kati. Ka unu, insung unu, uva in hin choi lang pon khat minister pa hin silpeh uving katin. Ajole, houbung te hi ala thei khat in nung lahpeh diuvin kahin temin, kipa thilpeh ahi jeh in, kipah tah a isanpeh diuvin kahung taove. Tun minister pa chu pon hin silpeh in tin ka unun. Hiche songdoh ding akisei, lunggel akinei a kipan hin, neocha khat a kigong in tun lentah a pha in, kalunga kilang chu ipi ham. Mihon adeimo uva, aning a nom song chu tun apipen in apang tai ti kalungsunga eikidon phutphut jengin, Pa Pathen kathangvah e, loupina chang tahen. Bana houbung te ala thei ding khat lang. Chan chu ahin keiho kabol thei cha sung u ahitai. Seikhel aum a, bolkhel aum le, Pathen minin kingaidam ute, chan chu ta ngai ka ti pare. Hin ngaidam u hen lang phat hin thum an jong. kakino jeh chun kana sumil in. Tuhin adeh a, aneite, area sung neite, music committee member hon phat ahin thum u chu, tuhin phat hin peng kate. Mangcha hi keiho area music secretary ahi. Area music secretary hi keu hilouvin, central langa jong choir conductor ahin. Hitichun panmun hi ama ding hin lentah ahin, tujingkah pan in ama tilkhouna nom chomcha kanei in. Insunga nu umlouva mopohna hijat lahna ding ahin, mangcha jong nanu nangaina ho jouse nalhaso a, Pathen joh nu a nanei a, tua sanga hat jo a, thaset louhela pan nalah ding ahin, naloi nagol ho jouse tujingkah in jong, nanu pulna douna jouse kathohpi uvin, kahiuve ti vetsahna in themcha khat kahin seinom in. Hiche toh kilhon chun tua kipat a mabana hi Pathen sunga pan hatah a la cheh dingin ahi din kaloipa Mangcha kahin temnom uvin. Kangailut vetsahna uvin keiho jousen jong kathohpi uve ti vetsahna in thilpeh ding jong hi ajat jat kagel uvin, kageldoh thei hih uve. Pahcha, alhana pahcha koi u tin, hichu eihon jong ithohpi nau ahi ti chu hintin, hichu kaphat chainau tante, tun finance pan pahcha khat in koi intin, athil neocha jongle keiho hin kol lentah anei a, kabonchauva kanu ahi ti vetsahna kakoi u ahi, kakipah e. Toh ding, bol ding, sei ding ijakai, pui louhel le nohpha nom louhel a eichaisah i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Hitoh kilhon chun tuhin phat chaina hung hitai, ibonchauvin ana ding u hitin, anu la deilhen chu ana sakhom u hitiuvin, phat chaina chu Upa Sukhlun in velkou umlouva ana la peipei ding khehsah uve. Ogin kasa, nangma koma dingin. Nei soping dingin Calvary a. Nei soping dingin Calvary a. Thisan lungha chun. Na thisan lungha chun. Pakai kahung e. Pakai kahung e. Tun nang kom jonin. Tun nang kom jonin. Thisan chun nei sop thengin. Thisan chun nei sop thengin. Calvary a lungha chun. Calvary a lungha chun. Chonse kahi vangin. Chonse kahi vangin. Nahin kahin jon e. Nahin kahin jon e. Tha neipen nei sop thengsel in. Tha neipen nei sop thengsel in. Ka thengsel masang sen. Ka thengsel masang sen. Pakai kahung e. Pakai kahung e. Tun nang kom jonin. Tun nang kom jonin. Thisan chun nei sop thengin. Thisan chun nei sop thengin. Calvary a lungha chun. Calvary a lungha chun. Jesu nei kouve kei. Pakai Pathen, ngailutna eipui le eiumpi jing ka Pathen u nahi jeh in amasapen tah in namin theng loupi kahin thangvah u ahi. Tuni nikho hin ka ngailut tau Nu Hoikhohing, vannoi leiset hinkho amanna program ho akichai nunga tuna jong angailut insung mite ho le houbung pangkhoma lhansong dona kin gon kahin nei u. Nangin abul a neipatpi uva achaina neipui hung jal un jong avel in nakoma kipa thu kahin sei kit un ahi. Pakai Pathen, hiche thilbol a nakit ho jouse hi nang loupina hung chang in lang, insung mite hon lhamonna kipana thah anei thei joh nauva lhagao a umpi dingin hing kataopi u ahi. Angailut ahung khom sopi u nanaote dinga chatui le neh thei ho ahin sem u hi hinna le hin don khom ding kahi jal uvin, kadon ding u, kaneh ding ho jouse nang phatthei eiboh peh uva, kaneh kadon na jal uva kingailutna kihepina pung dinga, hiche tuna kahin jon diu an le jong hi nang lungset tah a phatthei vang eiboh peh dingin hing katao u ahi. Tuni kin ho lhaveng tah a neichaisah nau jeh a kakipah behseh jeh uva nangma kathangvah uva, Tua hi muna kona kahung kikhandoh nu lhagao va, ahung ho jouse jong dam le bit keicha in mun neipui lungsuh kei diuvin, nalungset u khut a kivop le nanga kipa thu seiya, hichanga dinga jong Pakai Jesu Christa min theng phana kabonchauva dinga kahung tao ahi. Amen. Nute nikho hung lhun ding kagel le, laidim adam in lungngaiya nangei o. Min a chun ngailu thil pipi tan tin, navon choi chengin koi ba kape diu hi. Kou kit thei ding la hita lou. Singsun kimalel khom lai ni. Lungning alang jing e, hung thou tin. Kajopa le navon choi chengin kahin itna lai uve. Kajopa le navon choi chengin.